tongkho kwthang, tabukbo tongkho kubui, tabukbo tongkho kwthang. Chini takmung, chini lubmung, chini kanlaimung, chini tongmung, chini chamung, chini sinimung. Tabukbo tongkho kubui, tabukbo tongkho kwthang, tabukbo tongkho kubui, tabukbo tongkho kwthang. Laisa kaisa khe, engsa kongsa khe, thumsa khe chablai, chwng le tonglainai. Yak bai yak romwi, kha bai kha riwi, thansani mario, chwng le himlainai. Thopsa thopsa khe, tiyari wngnai, pal baksa hwnkhe sa, chwng sawi tongnai. Goreng twisani twimuk yorwi tongma hai, chini khao bo yorkhlai tongkha hamjak. Acha, tini nang YTF Kanchanpur subdivision phai oro nangkhruk phaimo, ma bo nuk tang rimo bekhe bekhe abono twi sak nang rikha. Berkha media takhurokno, akhe tini chwngbo West Satnala, boro chwng East Satnala oro chwng tini Randi Bamoi khe tongjanai bini nuk siksa khe watwi rok chong thamon karono chwng ro parani juaing bajama rok akhe roni monitoring committee rok bai belai akhe chwng block committee ni wngya joto nangkhuklaiya nuk tanglai tongo. Ni chwng joto oro o chini block committee ni Tipra Mothani chini president Bromnang Takhu Ata Uma Shankar bo tongo, akhe phaimai sini chini Bromnang Ata Phillips, senior leaders Kanchanpur ni, akhe tere mai sini chini block committee ni executive, YTF ni block committee ni executive committee rok chini joto mai sini o, akhe boro parani chairman chini monitoring committee ni Ata Ranjit bo phano tongo, chwng joto mle yero para lugo proja bai mle ye bo nuk tang. Acha. Ini YTF ni wngya nang ma bo organize ma khe phai mi do. Chwng YTF nang organization. Chwng YTF ni wngya chwng joto executive body chwng nangkhruk lai ye to obo chwng East Satnala o phai ye chini Randi mano keha chwng organize khe chwng bo nok huk tang ri lai jaha hwnkhe chini tin bandil noi khe pai ri ha khe chwng abo bisingo chwng khakchang thakma mai himo khe chini senior leader chini Philip Reang no bono khakchang mai mai phio, bo hwnkhe chini YTF asa habala tongmano bung phone bini utuk bai tere kaham khe habala mai mambo e bono bere bari bere khakchang. Te bwskang rok te bodi ma samung rok nang te tong kho de. Tere bwskang samung to tongnai, chwng hwnkhe chwng to jati bai kisa ye nangkuk bai khlai ha, to jodi te habala no chwng nai tongo, tere kisa jaga o. Khakchang. Tini chwng YTF rok bai khe tini Purbo Satmala ABC village oni khokmo Dangnasora bo para o chini ayung bwrwi ya Randi. kandi mungsa angchuk khe tongjamo nuk chikcha. Chikcha khe nuk chikcha watwi chomo, nukba watwi phai khe tongthai kwrwi khe abo rok khaichu, rok khaichu khe tongmo nuk ye. Chwng joto nangkhruk lai ye ro parani tere tangnai rok pak dalo yeno chwng ro tini nangkhruk kha tini bono nuk khongha tongmai drwi khe de je chup dei khe chwng building tere tongma tei khe phaiya bungsa ang tong drwi khe step ma tei khe khe phano chwng tang de rimai no hiye chwng puila phai pho salai nangmo dei tini khe abo tang ri phaimi. Khe tini parani borok rok phano nangkhruk ye ro. Chwng joto borok bangma khe nangkhruk ye tabuk nuk tang tong ha. Khe bo tini asa khe o tini ordek paiya kho khnai pai rikhau rinai hiya chwng. Asa wng khe bono bari khe khakchangma maya phio chini Kanchanpur YTF block committee rok no borok ni initiative lamo bai. Tini jora keha chukya wng tongmo borok no chwng nangkhruk mai mon bo. Bubagrani twidulmung bai, bubagrani ideology bai je thang hama je hama olaimo ma phunuk lai di hwnmano chwng twi tongmai mon bo ye bubagrano phano pai phlaiya hambai ma riphio. Hinkhe chini tini je bo samung tang phainai rok ro chwngno je nangkhruk phainai rokno borokno phano jotono aini sak bai thani wngya pho, hinkhe Tripura Mothani wngya pho jotono pai phlaiya hambai rio. Khakchang jotono basi saino tini bo nuk le chwng tini pura khe rinai hiya chwng joto tanglai tong khakchang. Bo buktwi para? Dangasora. Acha, tini kma nang bo program nang ro phaima? Tini ro program phaimo chwng swkango visit khe ha nai thang phai ha. Tarpore tini o chwng je visit khe naimo dino bagrano chwng yachak phina ha, chwng phaiye tangye riphinai je chini yok chukmo ding. Chwng sa phinangmo dino tini o phaiye chwng riphai ha, nangkhruk phai ha, khe ting rok riphai ha, chwng tangpho tangkhruk lai phai ha, je tamo monjora o, je yok chuk monjora o. Soso tongo, tini nang phai. Aro tini uposthit tongnai chini YTF ni block committee ni president Rajesh Kumar Reang tongo, khe joto secretary tongo, joto organizing secretary tongo, borok tongkhe akhe aboni loge loge o chini senior leader, Kanchanpur senior leader Philip Reang bo tongo. Akhe chini Kanchanpur Tipra Motha block committee ni president Ata Mosongko, bo phano oro uposthit tongsing phai chini loge o. Hingkhe tini ro bo ting rok o, ting paithing rok o sasu chwngno nangkhruk ha, chwng phaing paimaya khe tongmo jaga o chwngno brang nangkhruk phaimani chini senior leader Kanchanpur ni Philip Reang bung chwngno ting rok, khil rok ja kichu nangmo chwngno nangkhruk jaha finance khe jaha chwngno. Chwng saijo mai.